Kita bengket ku bas labuan persadan si badia, i bas kita mperingeti kematen Yesus i kayu persilang. Janah ope denga si e, asa tami kami man banta kerina, ikutken ras aturen i tengah-tengah gerejanta. Man kam kekelengen kami si langa ingawanken, ntah lit i bas pengepkepen ntah pe langa ialoken roti ras lau anggur enda kari ula ialokenndu. Bage me persikapenta i bas kita bengketi labuan persadan si badia Jumat si Mbelin enda. Turang ras senina kekelengen ni Kristus, paksa enda pulung kita kerina erbahan peringet-ingeten kerna kematen Tuhanta Jesus Kristus. I bas berngi ope Jesus tersilang, pulung me Ia ras ajar-ajarNa si 12 kalak. I je iturikenNa maka enggo seh paksana Ia ngenanami kiniseran guna kiniulin manusia. I bas berngi e pe, ipesikap Jesus me pusuh ajar-ajarNa guna ngantusi erti kekelengen, kiniteruken ukur ras kesetian. E maka itangtangina jubahna, icimbu Ia mulihi nai ajar-ajarNa. Ate Jesus nuduhken kuga kin arusna biak sekalak ajar-ajar si maba kiniulin i bas doni enda. Ieteh Jesus pe maka mbue erbage perukuren ajar-ajar si ngikutken Ia. La lit si terjeng ngikut-ngikut perdalanenNa, tapi la ngantusi pusuhna. Lit si ngarapken Jesus jadi tokoh pembaru alu mate kinipisanta. Tapi la iangkana maka Jesus maba pembarun arah kiniteruken ukur ras keleng ate. Lit ka pe si teridah mejingkat ras megegeh, tapi minter ngilah dikune lit perbeben. Deba-deba ajar-ajar ngikut Jesus gelah sura-surana tersenti. Janah lit ka pe ngikutken Jesus dikune tuhu ras perukurenna. I bas pengujung geluhna tuhu mesera dingen berat kal dalan si bentasi dingen la lit teman si nuriangi i bas keberaten. I bas kelatihen ras kebiarenna Jesus, ertoto Ia sisada seh panasna tak-laktak bagi dareh. Erjimpuh erpengendes Ia man Dibata nina, "O Bapa, adi banci, dauh min calung kiniseran enda i bas Aku nari. Tapi labo peratenKu, peratenNdulah jadi." Nginget keleng ate Jesus i bas ngebusi dosanta. Arah labuan persadan si badia enda kita kerina idilo Tuhan, gelah nggeluh i bas kekelengen, kiniteruken ukur ras kesetian. Alu bage, mari dage sikejapken kuga perbahanen Dibata nandangi kita. Bengket kita ku bas paksa teneng, guna ngukuri kekurangenta i bas kita nehken kekelengen, meter ukur ras i bas nuduhken kesetianta. Alu mehamat asa bancina mari ras kita kerina tedis. Marilah ras-ras aloindu penungkunen si kusehken man bandu i lebe-lebe Dibata si Pemena. Tuhu ceda kal atendu kerna dosa ras sara Tuhu bage ateku. Mari dage siangkuken kinitekenta ras kerina kalak Kristen i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si ngekalani ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, sanga pemerintahen Pontius Pilatus, ibakun ku kayu persilang, mate, jenari iusukken, nusur ku bagi mate, peteluken i bas si mate nari, nangkih ku Surga, rikut warana Bapa si la sibar kuasana, jenari ia pagi rakan ras si reh ku mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si sedalan. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erbalasken kata Dibata ngataken man bandu. Guna si enda me kami idilo Dibata, sabap Kristus jine pe enggo ngenanami kiniseran man gunandu, janah itadingkenNa sada usihen si man usihenndu, gelah iikutkenndu dalanNa. Amin. Perpulungen banci kam kundul. I bas persikapenta ngaloken roti ras lau anggur enda, mari rende kita alu setengah sora, Kitab Ende-enden nomor 211, si pemena ras Sikejapkenlah, bas paksa enda petala-tala kita ras Yesus. Sada meja kita ras Yesus. Ielai Yesus kita, kalak si erkiniteken. Ajar-ajarna, Dibata si tetap mpersingeti kita i bas perbahanen kita. Mari, sebab enggo sikap kerina. Enda me badanKu. Buat. Enda me badanKu si nipersembahken man gunandu. Bage kalah perbahanenndu, lako peringet-ingeten kempak Aku. Buatken, buatken, buatken. Enda me badanKu, si nipersembahken man gunandu. Bage kalah perbahanenndu. Buatken. Buatken. Panken. Enda me badanKu si nipersembahken man bandu. Bagelah perbahanenndu lako peringet-ingeten kempak Aku. Bage pe kenca enggo lah man, ibuatNa me calung. IkatakenNa bujur. Inemken kerina Taresa. Saluta enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali inem kam, lako peringeten nandangi aku. Pujilah Dibata, o tendingku, tendingku lau ukurku, pujilah gelarNa si badia. Pujilah Dibata, o tendingku, ola lupa kerina kiniulinNa. Bage keleng ate Dibata nandangi anak-anakNa. Bage keleng ate Dibata nandangi kalak si meteruk ukur dingen si setia man Dibata. Amin. Mala meriah ukurta i bas kita iruhken i bas lakon persadan si badia, i bas Jumat si Mbelin enda. Mari ras kita ersikap guna nehken persembahen khusus lebe enda, tupung sisehken persembahen khusus, rende kita i bas kita tende.